ndabahaye n'ikaze muri aya makuru ategekanye ikirere cyo kuri uyu wa gatatu ni kwigenekerezo rya gatatu nzero umwaka wa 2024. Mu gatondo rero hitezwe yuko hazogwa imvura hose mu gihugu cacu. Imvura yumvikanamwe imituragaro ikaba yitezwe mu ntara ya Kayanza, mu Ruyigi hamwe no mu ntara ya Makamba. Ahazohakanye gusumba handi azoba ari mu ntara ya Kayanza, Ikaruzi, Imuramvya, Imwaro hamwe no mu Ruyigi, aho ibipimo by'ubushuhe vyaho bizoba bigera kuri °C 14. Eka no ku muhingamo hazobandanya hagwa imvura hose mu gihugu cacu. Imvura yumvikanamwo imituragaro ikaba yitezwe mu ntara ya Kayanza, Ingozi, Muyinga, Ikaruzi, Igitega, Mucankuzo, mu Ruyigi hamwe no mu ntara ya Rutana. Ahazoba hashushe gusumba handi azoba ari mu ntara ya Bujumbura, aho ibipimo by'ubushuhe vyaho bizoba bigera kuri °C 30. Mu gatondo izuba rizoseruka igihe cy'isaha 11:54 rirenge igihe cy'isaha 12:16. Nuko rero ni hana makuru ategekanya ikirere cyo kuri uyu wa gatatu agarukiye. Mwakoze mwese kuyakurikira naho utaha.